perčito. Zalo. Čiden tume romale, čiden tume maj but džene. Keras ek info, šavale. Ek informacija amare sa Romenge, šavale, pe ante ko lumea. Keren teilen. Narezil pe cira te das ame duma ke ažukav kačavo kotor vremea, ke but manuš phenen ke lideru ale, si le strukturi, si le organizacii, si le federacii. Numa jekh dživano či asunas e korekt buči te džanas te ačaras, ande so žas, ande so anklas. Te aven bahtale, šavale, sa e Rom so godi lumea kaj si, sa e Klderara, e Rovara, e polske Roma, e Romungrua, e Sintura, šavale, te aven bahtale e gurska Roma, so godi nacije kaj si pe lumea. Przede wszystkim, šavale, kamav te phenav du trin vorbi, džikavas akana, but džene sam ake? 16. Maj čiden, maraven, baro info dav. Džikavas akana info kerev kodi Daniela, te avel bahtali kodi romnjori. O Del te žučil la. Aj tavas akana asunavas sar kadi romni haučino. Nekezime, uštime, mudardi. Trudel e romnja te del duma e romni, aj tumen isto džanen, ke amende kaj manuš, kaj Rom, najbari pačive džuvli kaj del duma. Či tone manuškan. Adjes kamav te na rimov kanikas, aj kanikas či kamav kritik te kerav, či kamav te phenav tumenge ek vuzo čačimo, te ašaren, te prindžaren, so značil pe, aj sar trebus te les tu ande buči. Ek buči ideja kana si ek manušes. Aj laši ideja katar o Del. Trubul te avel la la lumeasa aj manušenca. Te kamas te keras miščimo amare Romenge, trubus te keras kado wspólnie. Ale te keras kado, trubus te cinjuvas. Te cinjuvas, aj te avas ek drago, ek kamnimasa, ek čačimasa te dikhen e manuš amaro ilo, te dikhen e manuš ke čačes avas ladželasa. Ilesa, či kedžuvas bare, či kedžuvas imperatura, či kedžuvas krulua, kedžuvas laše slugi ando Kristo, e slugi e manušenge. But džene sam? 27. No las ame, te aven bahtale, menzi čače keren teilen, te aven bahtale so godi. Dži mi prava, te aves bahtalo, naj ma tuće kanči, či lem tutar kanči, či tu mandar. Puterdan e federacija, puterdan, te aves bahtalo. Numa cira ande djela subisajlan, sostar phenav ke subisajlan. Či trubulas te keres kado, kada pochopne e ladželasa. Trubulas te les tu maj anglal. Te pandjes tu e pure Romenca kaj si ando sako čem. Makar te halan će lovoreva, e so, vaj či halan, čugi buči kadi si. Ale te piradžinanas kada, kaj sako čem, kaj sako manuš, aj te čidjes. Po džes dži tu pandž džene, aj te džikaves lenge či ideja, čo proiekto, so si tu e Romenge te šaj anes ande lengo čem. Kodola manuš, as te dikhen, as te džen tu mandato pe kado, te si te keres kada buči, aj laši, pačivali, bahtali, po žutori, as te džel tu sako jekh čem mandato pe kado. Przede wszystkim amare pure, kaj si krisinitora ando sako čem. Bari pačiva as te džen tut, aj as te phenen, ja, ža šava, ker, ame sam tusa. O kongreso kaj čidjan, as te aven pasa tuće sa amare pure. E Rom lakrisake, aj ame, e kaver kaj sam maj terne, či maj pindžamas kanči, pindžamas mirdžan, amare pure kana si, mirdžan. Numa prava, dži mi, te aves bahtalo. Lan tu anda 24 čema varesoske Romen, avri anda Ferkina, ke kolen či džanav, o Ferkina te avel bahtalo anda Ostrava, a lesko grupo. Ale kokola kaver najznane manuš, najpačivale kadja de sar žal pala lende varekon. Te avela bi, sar przykładowo phenav tuke, o Nudžu, o šero Rom anda Polska, Te avila mo grako Todoro tusa. Te avile bi tusa e Rome, e Laše, e Pačivale, anda sako čem. Aste panda sam jekh tane ande tam, aj kerđam ma sače jekh federacija, World Federation. Numa katka kerla jekh bari neporazumenje, kerle cinore institucii pa sačure. Džan čingara, hola e manusenge, panda imata. No kadava buča cira kerđan prohopnje. Phenav kača, inke maj bari dževa. Tu džan kristinitora manus, kaj naj kristinitora. Te suduj vaj sudi tu džan, kaj naj le pojenča so kudo bušov Krist. Aj pherađan etele dži mi amare puren, kaj si Rom, kaj trajin ande Krista. Aj či džan le respekt. Aj koče avila o parimos, na kada e holi o parimos, ke či lan tu varekasko, vaj džan varekas maj but, vaj varekas maj cira. Koče avilas o pagimos. Aj tu dan tu prava prezidento. No, prezidento astaron tu kso persev amare žene, so godi. Te gelanas kaj Englende, aj te kerdanas, aj te phendanas ke trobul te lel pe varekon prezidento. Te beri ke si maškar tumende varekon, proste barzo avos des. Samuras te phenas ke naj. Tu, dži mi, san o angluno kaj anđan kada ideja, kerđu tu prezidento, ame sam tusa. Numa kana šuđan tu e puren amare, amare manusen e kristinitoren. Šuđan e pastoron, kaj si kangera romane, kaj si po star 500 Rom ande sako čem bolđe. Meklan e pastoron. Tu džan tana manusenge kristinitori, džan le čokaja Kristake kaj na či nalezilas pe lenge. Aj či kamav te lav varekasko, te rimo varekas, či kamav ke či kamav kado, či todem ma pe kada buči. Anda kodo kerla e djela so kerla ande sošte sam akana. To romale kompanija kadi si kaj kadi federacija. To kadava romnjora čoraj Danela. Naj dosta čori ke či džane misto romaneste dži u duma. Hau pesko čino čori, dži u duma čori. Numa či tano ače kankonik. Ke ame pačiv das kana dži u duma Rom šukar pačivales. Aj tas dešekan, asunas so si les, če programo, če ideja si les. So džan, so si. Ale kažu, la či data kada respekt, kada pačiv. Asunas, okej. Šukar dži u duma, pačivales dži u duma, vaše ideja, misto. Ale alosaren jekhe Romen kaj si tu 12 vaj 24, kristinitori vaj Rom, kaj tu džan le tu. Te tol vo divano te phenel amenge, te anklas ande buči, ande organizacija, ande federacija, kaj te prinđaras la, te tolmačil la če ideja, če struktura si les, če gindo si kodova federacija, pe soste kodi federacija, sosaj anel, sosaj žučil. Bruxelles, Strasbourg, dželi, no misto lila, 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 ale inke sa dikas, konik či vazđa, a či žučisađa kanikas. Si but manuš, sale, bokale. Na feri Rom, sale ko či. Si vi ande Indie, si vi ande Afrika, traju to deše, zvanča. Vi ande Afrika, vi ande Nigerija, si manuš bokale, te na gindis ke feri Rom le bokale, a e gaže dikhena kana pe Rom. Naj le pe kodi vramea, ale e vramea si kača, ke te kames te rozpestrehnis, aj te žal e djela maj zuares, trobus te les tu katar e čero, a na katar e pumre. Adžes prava si organizacije ande sako čem, zanim tu avilan, sas o Iru, sas amenđe so vazisene, katka ande Polska, aj si adžes, 35 vaj 4 vazes. Si jekh federacija, aj te phenav ke so vazisene, e Nudžuski, kaj si maj bari ande Polska. O kak Nudžu taj bahtalo. Si organizacije ando Njamco. Si ande sako čem. Trobusas te čhiđes anda sako jekh po jekh, aj sako manuš das te dikhel, če ideja saves, če programo anđan, so anđan tu nevo. Či phenav me. Či soski vorba, ke tu avilan te keres biznis, te keres, okej, pa sako do biznis aj avel. Ale te žučis varekas, te važdes varekas. Kados, Te dikas vi ame. Ke vrazdian aj kerdian aj žutisardian kak manusen ande che mav. Andian lenge te xan, andian lenge ek baro kado kamiono, baro Lastwagen, andian lenge gada, andian lenge dirzi, andian lenge papuchi. Buradian. Aj san humanitar. Žutis humanitar. He te avel o event. Ža le 500.000, a inger le kutka pe Ukraina, inger le kutka pe România, inger le po Ungro. Aj de manusen te xan, te pen, de le te grizin pe, te len pe peste, te avel lenge tato, chin lenge bova. Den tu e gadžo le po kado. Te dikasa kado dži mi lašes džav sukar pachivales, vi ame atunci avas pasa tu. Ale ži kache dikas le frukta, kanči chi dikas felisadiar, kon džuvej duma pe federația, kodo malime, kon džuvej duma federația, kodo pekelime, sudime. No kadova deli na, na maj rode ande krisa. Dimi. Na maj roden kritik e manusen. Aven drago. Aven drago, aj aven žutori. Aj sako manus avela tumende. Numa te rimos aj kukoles, rimos kukoles, rimos kakales, aj ka aven xolavon, kado našti te rimos tu, aj te keres kritik, vaj čuve manus kaj si pali gora kuche. Aj te den pe manus kako pekelime, kako sudime, kako kerdia kako, kako kerdia kuko, kako sutia pes kadasa, kako pes kapiasa. O kronglo sa kadala zhane chingara aj xola. De tu gindo, dži mi san tu godi avel manus. So kames te phenen tuke manus, tu san amaro Isus Hristos, amaro Isus Hristos. Dži dumi berš mula, gela ka pes kudas. Adis trail amensa. Ande amaro kerdo. Ande amaro ilo. Dži mi, te maj kames, te maj si tu sansa, amborem si tu, mi chi pachav ke si tu. Av drago. Phen che zhenenge te na kritizurin e manusen, te na piraven e manusen, te vazden e manusen. Okej. Naj. Na dikris vi tu. Av lasho, av pachivalo, aj zhala pala tuche ante go lumea. Phenav tuke priklado, te achares. O Yesus Hristos sas kritik pe leste sa e manus. Sa e lumea, denas les armaja, kusenas les. Marde les. Mudarde les po trusu. Aj chi phendia ak vorba kanikaske. Amen. Mula po trusu, po trito des vushtila, gela ka pesko dad. Aj ades, phrala, dži mi, aj romale kaj san. Sa e lumea, aj sa o narodo nasel kado Yesus. Nasel kado Yesus, ke o Yesus si o dromo, chachimos taj o trayo, kaj so chi mangel tu. To tu vi tu po drom e Hristoske. E Hristosko, aj zha vi tu pala leste, aj zhala pala tu o narodo. Okej? Ke dikh so zhal pe. Sostar zhan pa Yesus, ke o Yesus sas chacho, o Yesus kanikaske chi rimosardia, kanikaske chi diakris, aj ades e manus, e lumea ke imela, ke kada kerdia o narodo Yesusosa. Ades te keresa mistimo vi tu, aj beshesa tuke pachasa, aj chi lesa sama pe kritika, dikhesa sa e narodo aj phenena so mangen kata kado rom. Ke kado rom zhuchil e manusen, kado rom del ka manus, kado rom lasho lo, pachivalo lo. Aj vurudina tu e manus, aj avena tuche. Numa te kritikuina chuve zhene, aj tu e manusen, sako ek phenel tuke no, chi kamas kale zhene. No way, kasavo prezidento. Koni chi kamel. Budene sam si dve. 47. Kaj zhuvli džan po duj sela, mande aven taj po 47, mure kuchi vorbi kaj phenav. Po 47. More, maj trajluin, so ves. No kada dela te zhanen, shavale, kompanii, ke te si te lasharas vareso, keras vorta. Jan 3:16. Jana 3:16. Kada o Del kamla la lumea, te tradia peske jekhe shaves te merel ande amende. Aj ades te phenel amenge ek manus ek kritik vorba, trobul te meskeris les, trobul te thas les pekelime, trobul te shudas les anda kompania. Naj, vaj politika, vaj kris, vaj mistimos. Avosar tuke akana, dži mi. Vaj krisa kames te keres, vaj politika kames te keres, vaj te zhuchis amare romen. Ande avosa jekh, napravno jekh anklevački. Naj te aves bahtalo, so te phenav tuke maj but. Mila mange katar kodi romni, katar kodi Daniela, na maj todova te džuvdu maj romnjoge. Tota kako moges vaj soske, maj te phenav, kave paramici. Vaki paramici na dvačova, aj but čačaras. Ale te aves bahtali Daniela, misto ma les tu, aj misto žas. O Del te žučil tu. No, mukav tume savoren ande pača e Devleski. O Del te žučil tume, te sfintsel tume. Stopeke.